Цул тӀаьхьа оцу ширканна исс бух аьлла дагардинчех уггар хьалха далий бозбанчалла леладар. Иза ширк ду, Делаца накъост лоцуш болу болх бу иза. Амма и болх тахана вайна юкъахь чӀогӀа баьржина лелаш болх бу иза, ткъа Делан дине диллича чӀогӀа кхераме болх бу иза. И болх лелочун, и бозбанчалла лелочун хьокъехь дуьйцур дац вай, мелхо и болх лелочунна тӀевоьдуш верг. И болх, и бозбанчалла лелочун тӀевоьдучун хьокъехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хьадис далор ду вай. Цуьнан тӀевоьдучун хьал оццул кхераме хилча, и лелочун хьал муха хир ду, кхидӀа айхьа ойла ярахь. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ثلاثة لا يدخلون الجنة». Ялсамани чу гӀур воцуш кхоъ ву. ХӀинца хьожа хьо, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дагардийр долу кхо хӀума хьайгахь дацахь, Далла хастам бо ахь, нагахь и кхо хӀума я церах муьлхха цхьаъ хьайгахь далахь, дукха сиха и Ӏаддитина, цунах дохко а ваьлла, Деле хьайна гечдар деха, цу Деле воьрза хьо. Цу Деле верза аьтто болу хан хьайн карара ялале. И хан, и аьтто хьоьгахь бу, тахана хьо кху дуьнен чохь мел ву. Амма кху дуьненан дахар хьайгара дӀа маца хеда хьуна ца хаьа. Цундела и аьтто хьайгара дӀахадале, сихо йо ахь. Оцу кхааннах цхьа хӀума хьайгахь далахь, уьш Ӏаддитина, церах дохко а ваьлла, Деле хьайна гечдар деха, нисвала. ХӀун ду и кхо хӀума? Церах дуьххьара дерг: مدمن خمر, къаркъан чувоьлларг. Къаркъан я кхин муьлхха а корта бахош йолу хӀума лелош, и Ӏад ца дуьтуш, цу тӀехь дӀалелаш верг, иза дуьххьара верг ву хьуна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамани чу гӀур ма вац аьлла хьахийначу кхааннах. ШолгӀа: وقاطع رحم, гергарлонаш хедош верг. КхоалгӀа: ومصدق بالسحر, бозбанчалла бакъдеш верг. И бохург ша бозбанчалла хилар, и долуш хилар, и бакъдар дац кхузахь дуьйцург, мелхо а, и бозбанчалла лелочун тӀевоьдуш, тӀаккха цо лазарна волий йо, я шина адам юккъе безам кхуллу цо, ши адам вовшахтуху, я къастадо, олий, иштта цо лелочух теший воьдуш ма вай цунна тӀевоьдург. Иштта цунах тешар ду кхузахь дуьйцург. Иштта и бозбанчалла лелочун тӀевоьдуш верг а ялсамани гӀур ма вац и, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунна тӀевоьдучун хӀара хьал хилча, и лелочун хӀун хьал хила деза? ТӀаккха хӀара хӀума къаьсттина зударшна довза дезаш, зударшна юкъахь алсам лелаш долу хӀума ду хӀара. Цара шаьш тӀебоьлхучун бозбанчалла лелош ву иза ца олу, дарбанаш лелош ву иза, хӀума хууш стаг ву иза олу, и мелла а хаза деш. Амма цунах олуш ду и бозбанчалла лелош верг. И ву и, и бозбанчалла лелош верг. И дарбанаш, и хӀума хууш олуш верг а, цунах олуш ду и бозбанчаллахо. Цунна тӀевоьдуш верг а ялсамани гӀур ма вац и, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул а боккха хӀун кхерам хила беза? Цундела хӀокху кхааннах муьлхха хьайгахь цхьа хӀума далахь, я хӀара кхоъ я хьайгахь далахь, и Ӏаддитина, цунах дохко а ваьлла, Деле хьайна гечдар деха, цу Деле воьрза хьо. И аьтто хьайн карара балале. И аьтто хьайн карара маца бер бу, хьуна ца хаьа. И хьайна ца хуун дела, цуьнга сихо йо ахь. И хӀинца хила а тарло, кхана хила а тарло, лама хила а тарло, амма и вайна ца хаьа, вай карахь дац иза. Далахь, и аьтто карара баьлча, тӀаккха тӀехь хир ду. ТӀаккха цундела хӀара кхоъ а хӀума шегахь долуш цхьаъ валахь, я кхерах муьлхха цхьа хӀума шегахь долуш цхьаъ валахьа, цо Делан къинхетамах дог дила бохург дац иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамане гӀур ма вац и кхоъ бохуш вуьйцуш верг а, церах юха а ца волуш велларг ву. Амма дуьнен чохь волуш, и кхо а хӀума хьайгахь далахь а, церах дохко а ваьлла, уьш Ӏаддитина, Деле гечдар деш, хьо Деле верзахь а, цу юкъара дӀаволуш ву хьо, оцу хьадис юкъара араволуш ву хьо. Ялсамане гӀур ма вац бохучу хьадис юкъара араволуш ву хьо. И аьтто тахана хьан карахь бу, царна юкъахь ца хила. Хьо царна юкъахь валахь а, цу юкъара схьавала аьтто тахана хьоьгахь бу. Амма и меллалц хьайгахь лаьттар бу ца хаьа хьуна. ТӀедогӀучу сахьта а и хьан карара бала йиш йолуш бу. Я хӀокху минотехь а и хьан карара бала йиш йолуш бу. Цундела и аьтто хьайн карара балале, хӀоккхул кхераме долчуха ларло хьо. Ялсамане гӀур ма вац и пайхамар бохуш хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха лелор ду и кхо хӀума тӀаккха? Ша лелийнехь ца хууш, цхьана хӀуманах Ӏехавелла, цхьа дегӀан лаамо хьийзийна ша лелийнехь а, цул тӀаьхьа шена хӀара хьадис девзича и Ӏад муха дуьтур дац? ТӀаккха оцу кхааннах а пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар дуьххьара далий, оцу къаркъан чу воьлларг, и къаркъа лелош верг, и корта бахош йолу кхин муьлхха а хӀума лелош верг, и хьахий пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара. ХӀунда аьлча, олуш ма-хиллара, массо а боьхачу хӀуманна нана и къаркъа йолун дела. И корта бахош йолу хӀума массо а боьхачу хӀуманна, массо а къанийн нана и ю. ХӀунда и корта бахош йолу хӀума, и къаркъа ахь меллачул тӀаьхьа, и корта бахо хӀума ахь лелийначул тӀаьхьа, кхидӀа долу муьлхха а къа хьоьгара дала тарлуш ду. Хьоьгара дала йиш ю кхидӀа муьлхха а къа. ХӀара къа кхуьнгара дер дац аьлла, тешам бала кхидӀа цхьа а къа дац хьоьгара. Ахь кхидолу муьлхха а къа дича а, кхидолу къинош хьоьгара ца дала тарлуш ду, амма корта бахош йолу хӀума лелош, и къаркъа молуш къа ахь латийнехь а, кхидӀа хьоьгара хӀуъу къа дала йиш йолуш ду. ХӀунда аьлча хьо хьайн хьекъалехь ца хуьлу, хьо хьайн хьекъалера воха во цо. Цундела ю иза массо а боьхачу хӀуманна нана аьлла шен цӀе яьккхина. Оццул боьха долчу оцу бозбанчалла хьалха даьккхина, оццул боьха долу гергарлонаш хедадар бохуш долчу къаналла а хьалха даьккхина хьахий пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и къаркъа лелош верг аьлла. Оцу къаркъан чохь цунах юха ца волуш и лелош верг гӀур ма вац цу ялсамане аьлча, ша дагардинчу кхааннах дуьххьара далий цо и къаркъа. Оцо гойту иза оцу кхааннах а боьха дерг и хилар. Цундела бусулба стаг ларвала везаш, шегахь и доцчо Далла хастам бан дезаш, хӀокху кхааннах муьлхха а хӀума, нагахь кхерах муьлхха а хӀума шегахь долчо дукха сиха и Ӏаддитина, дохко а ваьлла, Деле шена гечдар деш, цу Деле верза везаш, боьха къинош ду уьш.